Jonas Fleischer, Kulturhus Sermermiup, tassa atuarfik naammasseqqammerpoq atuarfissaq. Taava siunissami Kulturhus Sermermiup qanoq pilersaaruteqarfigineqarpa? Tassa maannakkorpiaq oqaatigisinnaanngikkallarparput, naatsorsuutiginngillaqqaassorput immaqa aaqqissuunneqarnissaa, massakkut aamma iniattartorneqarnikut suliassanngunngaatsiarnikuupput taassuma kingorna pilersaarutit assigiinngitsut ingerlanneqartussaassapput atuarfik naammassereerpat. Kisianni taamaakkaluartoq aaqqissuussani assigiinngitsuni suliaqartarpusi imatut isaasilerlugu akornutigivallaarnagu. Tassami akornutigivallaarnaveersaartarparput una inersuaq, filmertarfik atuarfittut atorneqanngilaq. Taamaallaalli ini assigiinngitsut, ataatsimiittarfiit kiisalu arlaannik saqqummersitsiviusinnaasut taqqamani ima atuarfittut atorneqarmata taakkua kalluarnaveersaarlugit suliassanik ingerlatsisarpugut. Ulluni aggersuni kulturikkut illorsuarmi Sermermiuni assigiinngitsorpassuarnik pisoqartussaavoq. Ilaatigut qaammatip ernera isiginnaagassiaq nipilersornerlu Joaka Lyberthip erinniai aallaavigalugit pissanganartuliaq juulip 14-ianni takutinneqartussaavoq. Allanillu aamma pisussarpassuaqarpoq. Siullermik arfininngorpat nipilersoqatigiit Ullorissat Kulturhus Sermermiuni tusarnaartitsissapput. Taamaaleriarluni meeqqat ulluat juunip aallaqqaataani pisussaq. Tassani aamma timersortarfimmi assigiinngitsunik meeqqanut naleqquttunik aaqqissuussissuugut annertuumik. Kiisalu Nuummi NAIP-kkormiut tikeraassamaarput assigiinngitsunik maani aliikkusersuiartorlutik Ilulissani kajumissutsiminnik isiginnaartitsisartut peqatigalugit aliikkusersuisussaassallutik aamma kajumissutsiminnik suliaqarusuttartunut pikkorissaassamaarput aamma taakkua maanga tikikkunik. Kiisalu aamma juunip pingajuani Amerikkarmioq Jojomik pissartaanikoq maanga Ilulissani feriarneq iluatsillugu aamma pikkorissaajutigaluni Jojortariaatsinik assigiinngitsunik aamma takutitsissamaarpoq. Aamma aasap ingerlanerani assigiinngitsunik pisoqarlattaartussaassooq tassa Kulturhus Sermermiuni aaqqissuuttakkatsinni soorlu inuiattut ullorsiorneq kiisalu aasaanerani tusarnaartitsineq aamma ingerlanneqassamaarpoq aasap ingerlanerani. Una tikerartorpassuussapput illoqarfitsinnut maanga aammalu piffissami tamatuma missaani maani Ilulissaniittut soorlu takusinnaavat assersuutigalugu meeqqat ulluanni immaqa taanna Beach and Bryl, kinaana? Tassa taanna qallunaajuvoq Danmarkimi elektroniskimik nipilersuutinik immiussisartoq, taavalu Danmarkimi ilisarisimaneqarluartoq, tusarnaartitsisartoq, inuusaarannguit oqalutsittuusartakkat peqatigalugit tusarnaartitsissooq. Aamma maani meeqqat erinarsoqatigiit Hansinnguaq Lennartimik aqunneqartut tusarnaartitsissapput. Kiisalu meeqqat kalattoortartut aasaq manna aamma Savalimmiunut angalaartussat aamma takutitsissapput. Kiisalu Isabella Fleischer ukioq manna aamma saqqummersitsisussaq meeqqat erinarsuutaanni aamma tusarnaartitsissooq. Taava una immaqa Jojortartut soqutiginaateqarpoq, tassa allaqqavoq ukiuni 70-ini Jojornermik silittagaqartuusoq. Aappi taanna qujanartumik aamma nammineerluni saaffiginnissimavoq. Maanga feriarnini iluatsillugu arlaannik takutitsilaarusulluni, maani immaqa mobilersorneq atugaarujussuaraluartoq aamma inuit mobilersunngikkaluarlutik qanoq ilisami arlaatigut sammisaqarsinnaanera takutikkusulaarlugu immikkullu aamma eqqaarusuppaa soorlu Jojortartuullunigooq aamma sinilluarnarnerujussuusarmat. Assigiinngitsorpassuarnik taanna Jojortariaatsinik tricksinik takutitsissamaarpoq, Amerikami aamma illoqarfiit arlaanni Californiamiigunarpoq pissartaanikuuvoq Jojortartutut. Kisianni aamma una eqqaavat, NAIP-kkut maaniinneranni pikkorissartitsissamaartut. Kikkut peqataasinnaapput pikkorissartitsinermut? Inunnut tamanut ammatinneqarpoq taanna, sunngiffimmi sammisassaqartitsinermi piumassutsiminnik inuit aallutaqartut, taakkua qanoq isillutik pitsaanerusumik imminnut ikiorlutik suleriaaseqarsinnaanerat pikkorissartitsissutigisussaavaat. Aamma takutitsineq ingerlakkumaarpaat ulluni marlunni, 1. juni, tassa meeqqat ulluanni unnukkut Ilulissani isiginnaartitsisartut kajumissutsiminnik peqatigalugit nuannarineqartorujussuuniarpasittumik aamma takutitsissamaarput, taakkua aamma TV-kkut takusareerpagut, Nuummi nuannatsitsilluartarput, quianartullu qitinnermik, immaqalu soorlu ilaarutiginninnermi arlaannik takutitsisartuupput. Taava taamatut soqutiginnikkaanni pikkorissarusulluni qaqugulu sumullu saaffiginnittoqarsinnaava? Tassa juunip aappaani ullukkut nalunaaqutaq marlunninngaanniit Kulturhus Sermermiuni inersuarmi orninneqarsinnaassapput NAIP-kkormiut, tassunga isiginnaartoqartussaavoq, tassa taakkua nammineq aaqqissuussat ingerlattussaavaat. Ukioq manna Kangiani Race ukiut arfineq-pingajussaat ingerlanneqalerpoq. Ulluni suni ingerlanneqassava? Qulaaluaani qulinganeq Sikkerneqarnilu juunip ingerlanneqassaaq. Ulluni taakkunaniuna susoqarniartoq? Tassa ulluni pingasuni iligiiaarluni arpattoqassooq. Tassani holdikkaartarput. Arnat marluk imaluunniit pingasuusinnaapput aamma angutit, taavalu aamma mixed taasarpugut, tassa arnat angullu iligiillutik aamma arpaqataasinnaallutik. Kisianni ukioq manna, ukiup aappassaa Mini Kangiamik ingerlatsissaasi Kangia Race saniatigut. Sunaana taanna Mini Kangia? Mini Kangia tassa siorna siullermeerluta ingerlapparput. Taanna ullut marluk siorna ingerlavoq. Taava tassa arfininngornikkut aallarlutik sapaammi tikillutik. Taava ukioq manna allanngornikuuarput, tallimanngornermi aallarlutik sapaammi tikillutik ullut pingasut. Taava tassa Kangia Racertussat aallaqatigissavaat, piffissaq taanna ulloq taanna arsaaffimmiit. Taava ingerlaarfigissuaat oqaatsip aqqutaa atorlugu Kangerluarsuup qinnguani, tassa campissaa siulleq. Taava ulloq aappassaanni tassanngaanniit campiminngaanniit pisattatik qimallugit tupertik qimallugu oqaattunut uterlugulu arpassapput. Taava tassa taanna campereqqissuaq ulloq aappassaani. Ullut pingajussaanni toqqaannarlugu aamma Ilulissanut tikissallutik. Kikkut tassani peqataasinnaapput? Tassa peqataasinnaapput RIMU eqqaariingaatuut, taakkua arnat angutit aamma akuleriillutik, taamatut. Ikinnerpaamik marluullutik, ikannerpaamik pingasuullutik. Taavalu allaassutigivaa 16-inik ukiulinninngaanniit peqataasinnaanerat. Kangia Racemi malittarisassarigatsigu 18-ileereersimanissaa. Taava tassa, tassani inuusuttuaqqat periarfissinneqarput peqataanissaannut. Tassa arfineq-pingajussaa aaqqissuussavarsi aasarman peqataasaqarluartarpa? Peqataasaqarluartarpoq, assigiinngiiaartarpoq ukiumiit ukiumut. Massakkut aamma pissanganarpoq, massakkut nillilaartukasiuaat appangaatsiarnikuullunilu. Pissanganarpoq taanna, kisianni nalunaallattaarpoq massakkut. Qanoruppami sinerissaminngaanniit soqutigineqarnera? Soqutigineqartarpoq, assigiinneq ajorpoq, kisianni tassa Aasianniit peqataalluartoqartarpoq aamma nalunaartoqareerpoq Aasianniit peqataasussanik. Taava suut piumasaqaataappat peqataarusuttunut? Peqataarusuttunut Kangiami 18-ileereersimanissaq Lisbeth eqqaavaa, taava nammineq tupeqassapput, siniffippooqassapput, nerisassat nammineq tigummissuaat, nunap assinga tunniuttarparput, pujorsiut, siggartaat, taavalu ilisaqarpaat. VHF radioa. Taava qaqugu peqataarusuttut nalunaarsinnaappat sumullu? Tassa allagartaliinikuuvugut illoqarfimmi aamma hjemmesideqarpugut. Tassani allaqqavoq 31-ani maj kingusinnerpaamik nalunaartoqassasoq. Taava peqataarusukkaanni immaqalu illoqarfimmi Ilulissat avataaninngaanneerluni suut pisariaqarpat qanoq iliortoqassava? Tassa piumasaqaatigisarparput nammineq inissartik ujartortariaqassagaat maani unnuissaguni. Taavalu nammineq angalaneq akilerlugu. Kisianni Kangia Race aaqqissuunneqarneranut qanoq taassuarput, ilisimatitsinermi taallugu, Ataatsimoortitsisarpugut taanna ullut marluk kingoqqullugu, sioqqullugu pisussaassaaq. Aaqqissuussat taama annertutigisut ilaatigut nukippassuit inuppassuillu immaqa pisariaqartarput. Arlaatigut ikiuukkusuttoqassagunut piumassutsiminni sumut saaffiginnittoqarsinnaava? Tassa ikiuukkusuttut saaffigisinnaavaatigut uagut aaqqissuisut imaluunniit hjemmeside aqqutigalugu imaluunniit Facebook aqqutigalugu. Tassa ukiut tamaasa ikiuukkusuttoqartarpoq aalajangersimasunik piumasuaannartunik. Taakkua assorujussuaq qujaruttarpagut. Kisianni nutaanik ikiuuttoqarusukkuni tassa nalunaartoqarsinnaavoq. Takannarujuk. SIK-p inuusuttaasa misissuiffigisimavaat kollegiat pisoqalisimaqisut oqummillu eqqugaasimasut. Illoqarfinni ilinniartoqarfiusuni ilinniartut inaasa pisoqalisimaqisut piaartumik iluarsaartuunneqarnissaat imaluunniit nutaanik kollegialiornerit piaartumik aallartinneqarnissaat anguniarlugu SIK-p inuusuttai suliniuteqarput. Sapaatip akunnera siuliani Qaqortumi sulisartut højskoliata ilinniartunut ineqarfiutaani ineeqqat 84 akornanni ineeqqat 34 massakkut atorsinnaanngitsut tikillugit aallakaatitassiorpugut. Qulaa takoriarsiuk. Tassa manna ajorluinnaqqissaarpoq. Matoqqavoq, inigineqarsinnaanngillat. Taamaattumik ilaatigut atorunnaarnikunik toqqorsivittut atorparput. Kisianni ajugaarmat isersimaffissaanngilarluunniit. Kalaallit Nunatsinni kollegiat suli amerlasoorujuit, asiusut oquttullu naammattoornikuugatsigit. Taavalu ilinniartut suli atugassarititai taakku SIK inuusuttaaninngaanniit naammagiunnaarpagut. Aamma ilinniartut atugarisai suli iluarsarneqartariaqarput uku kollegiat eqqarsaatigalugit meerartalinnut suli meeqqanut aamma sunniutaa annertusarami. Soorlu? Soorlu amerlulernerit, anerniluunnerit, napparsimakulanerit aamma ilinniartut taakku aamma atugarisarpaat aamma meerallit aamma. Tamanna soorlu ilinniartut iliginartarneranni pigineqarpa? Soorunami sunniuteqarsimassaaq, ilinniartut ilai kollegiani najugarisatik pissutigalugit atuanngitsuukkulasartut immaqaluunniit meeqqaminnik napparsimatitsikkulasartut fraværinut aamma ilaasarami. Tassa manna atuartut inigisarnikuuaat. Aamma tassa ajorluinnaqqissaartoq. Tassa sunaaffa makkarneq. Oquusimassaaq. Ukua ajornersai tassa imermi qanoq ajutoornermi qanoq taasarput vandskade. Taakkua ajorpallaarujussuarput inigineqarsinnaanngillat. Nina kollegiani najugaqarnikuuvoq lejlighedaani. Ilaqutariinni inissiaq. Tujorminarpoq iserlugu silaannaluttoq. Ineeqqat ingammik. Ineeraq immaqa oquttaqarsimagami silaannalulluni meeqqanut peqqinnarnani. Joo. Qakkuninganinngaanniit qanoq assaateqarpugut? Qakku iserlugit sakkortunaarnarneripput. Nina kollegiat tippippoq kisianni uku ingasanneripput. Taamaattumik najugaqarluni soortuarnermut ilinniarnermut qanoq sunniuteqarpa? Sunniuteqaqaaq meeqqakka peqqissivinngikkaluarami Nina kollegianiinnitsinni. fraværinut sukkasuumik qaffatsitsigami. Taava ilungersunarluni meeraq qimassanerpara ataatatta paarileraa anaanaallunga akisussaallunga ilinniartariaqarlungalu. Taava artornalaarnikuuvoq. Qaamassuseq ataaseq marsip tamaviat meeqqaniinngitsoornikuupput. Taava illit qanoq neriuuteqarpit makku? Nutarsartariaqarpoq imaluunniit nutaanik kollegialiornissaanut neriuutiginarpoq. Ingammik meerartaqarluni ila. Peqqinnaavinnginnami sunniuteqarsinnaagami inuunerminut sapigaqalerlutik. Anartarfiuniaraluaq soorunami aamma atunngilaq. Sooruna taama misissuisuumersimavisi ilissi SIK-kut inuusuttaa? Ilinniartut atugarisaat pillugit paasiniaavugut taavalu paasiniaarusussimavugut ilinniartut ilaasortatta atugarisaat aaqqiiffiginiarniarlugu. Ajorluinnaqqissaarpoq soorlu maani qamani takereerpoq tassa inigineqarsinnaarpasinngillat. Suu. Aamma amerlapput immaqa maani Qaqortumi inissaagaluit atorneqanngitsut amerlapput. Taavalu aamma nunatsinni sinerissami kollegiat suli ajortut. Soorlu ilinniartunulluunniit inissaqanngikkaluartut suli atortinneqartarneri ukua suaarutiginiarlugit saaffiginnipput. Taava taanna misissuisimanersoq atorniarpisi? Ukiup siuliani misissuigatta assiliortornikuusagut SIK 60-iliimmat qassimiuartitsinermi saqqummiullugit atornikuuagut. Taava suli massakkut taakku assit pigivagut. Taava aamma saqqummiussuunermut soorlu tusagassiuutinut arlaannulluunniit aamma atortussaavagut. Pisortanut ingerlateqqinniarpisi? Qassimiuartitsinitsinni taakku Inatsisartunut taakkununngalu oqallissaarutiginikuuagut aamma. Taava kollegiat ilaat suli nutarsarneqaraluartut suli nutarsagassat amerlagamik. Taavalu ilinniartut meerartallillu oquttut. Taakku najugarititaat suli taakku aaqqiiffiginiarput. Qanormi iliortoqartariaqarpa? Piaartumik ilinniartut kollegiat oquttut assiusullu piaartumik sulissutigineqarnissaat inassutigerusuppagut ilinniartut atugarisaat pitsanngorsaaffiginiarnissaat. Taavalu allarluinnarmut. Ukioq manna aggustusip aallartilaarnerani kujataamioqatigiit nipaat. Tassalu erinarsoqatigiit Aappilattuneersut, erinarsoqatigiit Narsarmiuneersut, Nanortalimmeersut, Alluitsipaaneersut, Qaqortumeersut, Narsameersullu. Erinarsoqatigiit maani Qaqortumi pikkorissartinneqartussaapput. Maannalu sisamanngorpat qilaliarfiusussaammat kujataamioqatigiit nipaat erinarsortut naggasiutigissavagut. Taannalu 2015-imi maani Qaqortumi katerimmata iliveqarfimmi Sofia Titussenip taalliaa tussiaraat tusarnaasuarput Ilivinnguaq. Ullumikkut qujanaq.